sekarang nih. Makanya keren banget. Lagi dia ini tepatnya di desa Tumpang. Nah, masih di Kabupaten Kota Waringin Barat. Oke, keren. Jalan kita ke sana. Hey, say hi guys. Wait, Ramlan. Dia jalan. Luar biasa pokoknya. Di desa Kumpang ini masih di Rakobar. Keren. Mandi, sumpah air dekat banget dan dingin. Ini belakang kita. Itu perjalanan kita di Grand Picoba. Lo siento mucho, Udah ada di apa nih kak namanya? porque a tu lado Air terjun Suayap. Ya, ini tempatnya di daerah sawit. y me cansé de luchar y de guerrear en vano, de estar en la línea de fuego y de meter la mano. Acepto mis errores, también soy humano y tú no ves que lo hago porque te amo. Pero ya no tengo más nada que hacer aquí. Me voy, llegó la hora de partir de mi propio camino, seguir lejos de